Let's start today's nature. This is a video talking about the news of today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。Okay. Today's theme is Psychologists argue about whether smiling makes cartoons funny. 笑顔が漫画を面白くするのだろうかという話です。聞いたことありますかね、なんかね。どっかのなんか噂話じゃないけど、なんか豆知識みたいな感じの話でよく聞くと思うんですけども、顔の表情を無理やり、にっこりさせたりすると、だんだん自分も本人も楽しくなってくると。無理やりそうやって顔を作っとっても楽しくなってくるよと。だからとりあえず無理やりでも笑ってみろなんてね、言いますよね。ああいうのを、専門語用語で言うと、顔フィードバックっていうらしいんですけど、フェイスフィードバックっていうらしいんですけど、じゃあ実際にそれがあるのかどうかということを実証してみようと考えた人たちがいたわけです。なかなか難しい話ですね、あんなもんね。それこそね、頭にね、なんか頭を割って見てみないと頭の中の動きなんかわかりませんからね。難しい話ですわ。そういう心理学系の話ってね、心理学とか脳科学とかという話をするわけです、今から。OK. First, I talk about the English and second Japanese. OK. Let's start. If someone makes their face in smile with a little book, with reading a book cartoons, if that time that cartoon will become funnier. And this is not to be the some theory about the psychology, but the resulting themes result can't get the evidence about it. In 1988, Fritz Lack, Würzburg, Germany's psychologist, tried to experiment. Someone stuck a pen in the mouth and make a smile and whatnot, and tried. If someone makes a smile, that smile and read a cartoon, that cartoon will become funny if they are not smiling. And then they found participants answer when they make a smile, the cartoon becomes funny. Their result has been quoted very many times about the a very fundamental experiment about the face feedback theory, face feedback hypothesis. That is not to be the very old theory. Someone's face is affecting. Someone's face is affecting their feelings. And this time, in 17 experiments, and about 1900 participants was cooperated, and the result was announced in October 26th in paper. And all of that, when they sucked a pen and made a smile,
the the appropriation of that cartoon did not change when they not made a smile. And at that time, 16 experiment tried to repeat that same experiment for get a statistically true, but they get a same result. It is statistically true. But Strack, the original researcher, is opposed to their result because of the two reasons. One is, in this research, the researcher used a video camera for the trial do more and more effectively. But if they use that video camera, the participants is conscious to that camera, so they can get very true readed. And as an answer, the researchers used a same cartoons when they used it in 1988. So the many participants, maybe who they are the very younger man, and like that is student of a university, can't understand that that meaning of that cartoons. So, and then this Strack concluded, if he will do this and try out in now, they will do developing. They will do developing experiment more better and orange, and that is good for the age in now. The psychological research is very difficult to do in very big size because of the relation of personal information. But doing the same research that is replicated to the old research is not good. Is not good. Of course, it has a meaning. But the Strack says, it is more better. It is more better, and it is more important to develop and thinking about the experiment and make the that experiment's meaning more big and more important. The Look, John Wagenmaker, who is the head researchers of this research think. He is not thinking that phase feedback is not exist. So he will inspect the way of experiment and try again. はい。よいしょ。作り笑顔をするとその漫画が面白くなるという話が、教科書に載っています。心理学の教科書に載っています。が、まあそれの確固たる証拠を研究者たちは掴むことができなかったと。この実験そもそもはですね、1988年に、ドイツのブルツブルクというところの、心理学者、フリッツ・ストラックさんがやってみた実験だったんです。どういう実験かというと、人が口にペンを加えながらですね、笑顔を作って漫画を読むんです。で、その時と笑顔を作ってない時比べると、どっちの方が漫画が面白く読めたかということを実験したわけです。この実験ですね、その顔の表情、その人の顔の表情がその人自身の感情に影響すると言われる、顔フィードバック仮説というこれ、説に関しての古典的な実験でした。
それはそうですね。実際にやってみたってやつですからね。頭の中覗いておりますので、非常に古典的な実験です。しかしまあそういうことですね。なかなかやれませんので、近年でもこれを引用する論文は多いわけです。そこで、今の時代に照らし合わせてもそれが正しいのかというのを大規模にやってみようということで、今回17の実験チームがですね、1900の被験者を集めて大々的にやったわけです。が、結果としては思わしくない話で、どっちをやっても、まあ言うたら漫画の評価は変わらなかったと。どっちをやっても大して面白さは変わらんかったというわけです。でもそれはおかしいだろう。これはたまたまかもしれんということで、16の研究チームではですね、統計的に十分な結果を得るために何回もやったんです。が、ダメでした。同じ結果が得られた。それでこの結果は統計的に正しい結果であるというふうに研究チームは考えています。が、最初に実験をやったストラックさんはそんなことはないと。2つの理由からこれに反発しています。なぜか。1つの問題として、今回の実験ではビデオカメラが使われていました。なぜかというとですね、ペンを加えて本を読むなんていうのは非常にめんどくさいことですから、時々ペンを落としてしまう、実験の被験者もいたわけです。ですから、その無駄を省くためにですね、ビデオカメラを使った。しかし、そのビデオカメラを意識してしまった被験者が、うまいこと笑うことができなかったんじゃないかとか、そういう点。もう一つ。1988年に使った漫画と同じ漫画を使ったので、今の、被験者、結構若い人たちには、ツボがわからんかったんじゃないかと。この二つです。さて。前の実験を模倣しようという動き。それは確かに、意図としてわかるんだけども、ストラックさん、もしやるならば、自分が今もしやるならもっと時代に即したより良いやり方をやるだろうと言います。そもそも最近の、心理学研究というのは個人情報の問題とかもあってやりにくくなってはいます。ただ、単に模倣した実験をやるよりも、その中で、現代の実態に合わせて変えていくことも必要なのではないか。そう彼は指摘しています。研究チーム代表であるエリック・ジャン・バーゲンメーカーさんはですね、彼も顔フィードバックというのが存在しないとは考えていない。今後やり直して、もっとうまくやれるようにしていきたいということを言っているということです。Okay, this video is by Masahiro Memela. Thank you very much for listening. Goodbye.